Yo pana bhikkhu odīnamissakaṃ santakaṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddhakāḷakānaṃ elākānavamaṃ santakaṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Na vā pana bhikkhunā santakaṃ kārāpayamānena dvebhāgā suddhakāḷakānaṃ elākānavamaṃ ādātabbā, tayaṃ odātanaṃ tathūpakaṃ bhojanayānaṃ. Anādā ce bhikkhu dvebhāge suddhakāḷakānaṃ elākānavamaṃ tatiyaṃ odātanaṃ tathūpakaṃ bhojanayānaṃ navaṃ santakaṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Na vā pana bhikkhunā santakaṃ kārāpetvā sabbadhammāni dhāretabbā, oṇāsesanānaṃ vāsanaṃ saddhaṃ visajetvā avisajetvā vā ayaṃ navaṃ santakaṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisinnatthaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇasantānā dhammatā sugutavissati ādātabbā anuppannakaraṇāya. Anādā ce bhikkhu purāṇasantānā dhammatā sugutavissati navaṃ nisinnatthaṃ santakalakaṃ kārāpeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva dhammakampanassa elākānavamāni upassayoṃ kampanena bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā